our youth, those who come here today. And also knowing you all, we are so blessed, okay? We are so blessed. Lungdam mahmah ung ei, hih bang kithei khop, kimel theihna lah hi maw. Pathian khangnote in ah hih bang an nek ding khawng vai hong hawmpih na, nong host na uh leh inntekte, Pa Thangte innkuan zong nakpi takin ah CZBC aitang in ah lungdam hong ko ing ei. Thungetna nei ni maw, i an a ding in ah. Agape Mission Church of Grand Rapids, Michigan ah CZBC Youth te tawh, yeah, Agape Mission Church Youth te tawh fellowship an kuang ka neih laitak uh ahi a. Thupi mahmah ei. Tampipi ne uh. Not all of it. Most of it I like. I love it. Zong pawlpi inntekte, siapa hi a, Sia Kang Pau, an khangnote, a tawh. Siamah nu le Sian Muang, hi Sian Muang. Hih restaurant pen, ya, pawlpi mite a mah hi. Hih lamah a neite om ding a. I already caught my earphones.